Good morning everyone, welcome back to my channel. Tini khe mui mui songna ready khlainajak, tomato bai alu. Yang thok ready khlainajak, tak thok tung hwnkhe piyaj rok khichonnai. Hi, kayang tei masa ma mui song tong. Thok tungkha, tak rwsinai mono. O jaga o jotono rawini ready khaina baikha ang. O jaga o tabuk bo piyaj o rison, hwnkhe mosola rwnai. Omo kisa kwchak khaina gana. Tarpore berma rwnai. Khe komo kisa kisa kwchak kwchak wngkha, hwnkhe tabuk berma rwsinai. Hwnkhe tabuk rwsinai. Olo negra na tabuk. Tabuk oro bwtwi kisa ni muphungnai. Alu rwmano nangana, ni bagwi kisa rwnai. Ani alu mondrok. Khe ani mui munkha. Off khlai rwkha gas. Mayo, hani o kolom twi mankha, bwkhanai thabri bri wngjak. Yak suya kuk mamui song phaimani. Khe tangliya. Ha? Oh. Watwi wathotok hwn se mse opona. Tangwi nwng ang baira thana kheno watwi wathotok ni mang sa ani hino. Wngnai phidi nokha somsa tongo. Hwnkhe tabuk bwkhana yak rok sui. Thangwi sunya gana kolom twi ma rok suka. Maisa pemani rest rest kwrwi khe tinle. Maisa bai hinkhe no manwi, maisa manwi hoka, manwi hoka hinkhe no gas rok, ko moila wng tongma khe gas rok hoka, tarpore khe nok hoka, tagri sui ri lam gana. Subai paijak lama simi. Oh mayo. Tei se sujaknai kwbangma ri, ordek se sugo. Lengkha, tei sima galak tini. Nokha kaham wngkha. Mai chamani kichu phano asugwi ma tongya. Satung bo kisa tamjani lem lem hai tini khe. Haphano igo. Oh mayo. Hwnkhe tagri lamai rwbai gana. Lamai rwbai khe tabuk. Tola thanga ano swkabo. Tamjani kormo kormo kheno kha. O yang kormo side ni da yang kuphur nangkha sai se maliya. Tamjani hengwi tong jab nangjak hengwi. Omo class 12 tongphuru. 12 tongphuru nangna. 12 pai se wngna. 12 final pai jora bo. Tang khamung pogwi thangkha. Top 12 tongphuru nangna. Ko ani dol rok ani birthday phuru gift rwmani ano pai. Naithokjak swkang obono o scarf no. Nangna tabuk tola o. Taksa kisa ma aswk. Phungni mamui songkha nok kobo. Mamui songbai kheno mai chakha, mai chabai kheno tei rest kwrwikha. Amayo lengkha. Tobse bisna chadar rok sui maya kho. Naikhe khana rogo sui rwnai bisna chadar rok. Emni khe moila wngya kho, suma balokya kho bwla. Oporna hinkhe to borok eko tailor swrwngna hwnmani ah jaga o phaidi hinwi nwng hojago hinwi thanglaio. Tamjani signature rwjaknai tamjani hinwi thanglaimani phaiya kho thaiching thangdorok tini se swrwng swrwng hai ma tongsu poriskar poriskar khe huima rwbai exam hwnwi kunu phano khaijakya. Thapa rok hujakya hinkhe ba. Hinkhe taisa swkango khichari, Oporna khichari songmani, hinkhe khichari hinkhe to kuthuka hinkhe kisa rwchariya diba, hinkhe gas o rwcharwi tongma khe hinkhe ba, hinkhe leta pata wngwi tongkha hinkhe ba, tini huka hinkhe poriskar khe se nuksio. Tak srapsa bathagrana. Takhe twi tukuya kone sak saka srapsa asugwi tongna hinwi phaimani. Hai bwkhani kongmani marwng sukha. Dibor tukhokha hinkhe bo kolomani bagwi ne tukui aram nangya, mane tuku phano aram nangya hinwi sari kwbang tukujak. Hinwi salsang tongkha tak se tukui phaiya hinkhe nail polish phuljakya baluk sukha. Hinkhe ba tini khe kisa phulwi naisukmano hinwi twi phaikha kariwi nai. Hinkhe nail polish phulmani pore o ang ani o sticker no mo iko waisa phuru ko tainai Oporna chocolate chaphuru manwi rwo. Hinkhe ang o sticker no tangkhe thepa nai naidi norok bo. Nail polish o ang nail polish phulwi paikhe yasku o thepa nai amono. Hinkhe nai naidi norok bo thepai manano. Norok bo tamo twi khe thepa ko ano message ko tainai comment khai sadi. Hinkhe tamo colour phulma chano. Ordek se tihaio ang tei tongkha kwbangma. Hinkhe phulgrana tabuk. Omo phulnai. Gan tam dokha ukologo o jaga nok swnamna jaga. Phulwi khai ko. Omo hinkhe kisa pink phano dark pink. Omo khe kisa rere pink. Aswk pura mo hai wngya ta solai solai mang jotono. O kwnwi simi solai. Omo solaiya. Omo kwchak hai khe nugwi tongo. Obo kwchak ya, obo se tanai kumui phai, kumun colour phai. Hinkhe mo ran grass tong, mo ran khai hinkhe ang o sticker no thai phunuknai nongno. Hinkhe ta khe to ani nail polish ran kha. Saka tongphuru to ranliya, hinkhe room o phai se ran phaisio. Ba tabuk thepai phunuk sinai nongno mo. Ko. Ani camera romnai belai kheno kaham. Iko. Nila tongkho kwrwi khe saimaliya mo. Komti khe khugwi nakha. Khe norok bahai khe thepanai abo nongni mote khe thepadi. Iko omtwi khe thepakha, hinkhe mono khe swrap rwdi. Norok yago, o yago sticker theda, abo hai kheno thedi ta. Omtwi khe khlai olo swkak di ta. Iko. Betalai omo saka o kai thangkha, hinkhe mo bahano se hinkhe ba moto kagwi thangnai yang yesini hinkhe to kaglak. Iko. Hinkhe tabuk o jaga thegana. O jaga thesiwan. Kotorma khatana. Polish hinkhe matte rokom ta hwnai tamjani hai kisa hinkhe o jaga hinkhe thike nangya ta, aboni bagwi o jaga to nangliya hinkhe o jaga thepagana. Omo simi no omo twi hai jat ni phuljak tei mo hai morok hinkhe same same. Hinkhe thepagana mo tabuk. Omono oro thepaina siwano. Kodoro khata kisa. Thachikuni abo kaham khe khe khaitokya. Khaitokna nai nai to. Omo hai khe. Mosla thwi thwna. Isi kotor kwrwi kha. Sticker betle kotor kotor wngkha. Hwnkhe tabuk abo moto thepa baikha, iko. Iko ani yasku soi thangkha, omo bara sangwi tongkha, ani yasku kisa bara bara. Omo hwnkhe omo simi nangya. Abo naidi do, iko company ni. Ani bagwi no omo khe kaham khe nangya. Tei onyo hwnkhe iko omo hai, omo hwnkhe hinkhe omo ni jat hwnkhe nango. Omo hai ni jat hwnkhe nango ta. Omo hai hwnkhe abo hwnkhe tamjani, tamjani kwran kwran hai ni bagwi no nangya. Hwnkhe ta moto thepa baikha hwnkhe mono hai khe tonwi rwkha hwnkhe to kagwi thangnai jati no. Haini bagwi no o kwchwng jat phano ano oro to glitter tongo, o mane jori tongo. Haini bagwi no jik jik wngkha ani mwtwi sa, hwnkhe ang mono phulwi saka o kwchwng jat se domo. Jori gwnang ni bagwi no colour gwnang hai wngwi tongo. Hwnkhe phulgana tabuk mono. Hwnkhe tabuk mo phulnai. Hwnkhe ta khe to phulbai khe omono final look. Kaham khe sijak ya tang jani camera o hwnkhe. Hwnkhe o kwcharni mono hwnkhe to phwnangwi maliya omo nangya jat nail polish. Amo hai, amo hai jatni mang duita tongo ani ro. O kwnwi jaga nanglak ta na. O colour duita tongo, omtwi hai jat. Matte bwla haini bagwi no nangya namo hwnkhe. Hwnkhe norok ani o nail polish ni nail art nai tamo hwnai saimanya. Bahai wngjakha comment khai sadi norok bo omtwi khe pura phulka waisa phano nail polish rok omo hai sticker rok to theka comment khai sadi. Hwnkhe tak phano try khainai hwnkhe try khainai di ani hai kheno. Nail polish, nail charna swrwngliya. Nail polish ranmani pore thepadi do. Ranya sani thepaka hinkhe, kisa ransi ranso thepaka hinkhe to bo nail polish nosto wng thanai haini bagwi ranwi thepadi. Ang bo ranwi thepao. Hinkhe tarpore khe obo mohai o kwchwng jatno phulwi di da, kwchwng jatno phulya khe a sticker simi kwrwi da kagwi thango, upre jagwi nai leta patangwi thango ta. Hinkhe abono bo rwnya di saka o. Hinkhe tini nani o video to jotoni sinai norok ani video no bahai wngjakha comment khai sadi. Hinkhe tak phano ani channel no subscribe khaiya khe khaina di. Hinkhe jotono no hor kaham, haikheno next video malai lai phinai. Tata.